xav los qhia ib qho clip video me me hais tias peb yuav download video nyob hauv Facebook yuav download li cas yom. Tej leeg kuj paub los tej leeg kuj tsis tau paub thiab, yog li peb sib cog kawm mus ua ke ib vim thi nyaj nyaj xws li ua ntej tshaj plaws peb mus nkag nyob Facebook rau Facebook ntawd, peb mam mus xaiv hais tias peb yuav download cov video twg yom. Kuv mus xaiv seb puas muaj cov video uas tsim nyog yuav download tau. Sim download qhov ntawm no seb yom. Xws li tias kuv xav tau qhov video no na, kuv tsis mus download xws li kuv yuav ua ntej tshaj plaws ces yog koj, kuv xov tooj koj nkag ntawm qhov share no xwb, yog koj sau qhov tias upload link hauv no yom. Yog tias koj lub tsis muaj qhov share no los koj kuj nkag ntawm peb teeg saum tawg no ces nws kuj nkag muaj qhov upload link ntawm no ib yam thiab. Ces thaum li no tau koj upload tau li no lawm no ces koj tawm ntawm qhov Facebook no ces koj los nkag ntawm koj lub koom koj, koj lub browser lossis koj lub koom koj tom no yom, ces koj sau tias down no, download.com net no yom. Koj sau qhov tias download net no ces koj ntaus qhov no ces koj nkag rau hauv, ces koj mus nkag rau tus website qhov thib ib no. Ces thaum tshwm li no lawm no ces koj los vam koj tus link uas koj copy tau los coj los tso ntawm qhov download no. Ua ntej ntawd ces koj download kiag xwb. Koj download no nws yuav khiav ib nyuag pliag. Thaum nws khiav los tshwm li no lawm no ces thwm tias koj los nkag qhov download this video qhov no qab no yom, koj nkag qhov no ces nws yuav download rau koj lawm. Nws tab tom sau tias tab tom download ces nws yuav tshwm los saum no yom, xws li qhov no nws tshwm pom los ntawm no ne. Ces koj tau siab ntev tos ib nyuag pliag yom, qhov video no tej zaum nws kuj hnyav zog lawm los kuj muaj, nws khiav tsis tau laib li. Ces ib nyuag pliag xwb ces nyaj tau lawm thiab. Yog ces qhov video ntxiv hnyav tsawv, yog tias tsis hnyav ces nws khiav vwg xwb ces tau lawm. Qhov video ntxiv ntev dhau lawm. Mus nrhiav tej qho uas kom nws ib nyuag sib zog seb yom, thiaj li nrawm xwb. Rov qab mus tom Facebook, rov qab mus tom Facebook rau. Peb mus nrhiav qhov video kom nws qeeb zog. Xws kuv xav download qhov video no xwb yom, ces kuv nkag qhov share no ces kuv nkag qhov load link rau thiab. Ces kuv rov qab mus vam rau tom no no yom, rov qab mus sau tom no raws li tus web hais no yom. Ces koj nkag tus web no, koj nkag tus web qhov thib ib no yom, xws li, ces koj rov qab los vam, koj rov los vam koj tus link uas koj vam tau no, koj xav download xwb. Ces tau nws khiav thoob, ces lwm thib ob no yom, ces koj mam los download dua lwm thib ob no. Ces lwm thib ob no nws download rau koj yom, tab sis qhov no mas nws yog video tsawg ces nws khiav nrawm li qab qhov no yom, koj tos qhov no nws khiav thoob ces xwb tau koj daim video lawm. Ces kev download video tom Facebook ces koj los download li no xwb ib vim thi yom, nws muaj ntau vim thi tiam sis mas koj siv vim thi no los kuj tau ib yam thiab. Ho muaj nws vim thi nws kuj muaj program coj los download kuj nyaj thiab yom. Tiam sis yog tias koj ho tsis paub lub program ntawd lub no los koj siv vim thi no kuj tau ib yam nkaus. Ces los peb sib cog cia kom nws khiav thoob rau kuv mam coj peb mus saib thiab daim video no puas tau yom los tsis tau li cas yom. Tam sim no twb yog nto li 90% lawm mas hais los. Thaum nws khiav tiav li no ces peb mus saib tom uas yus cov video seb nws nyob qhov twg lawm yom. Daim no ne yom, daim pw no ne, peb mus saib nws seb tau cas. Download nyaj nyaj li no xwb yom. Yog koj xav mus download lwm daim los kuj ib yam nkaus li, kuv tsis rov qab mus download dua daim tshiab thiab seb li cas yom. Facebook, Nkag tau Facebook yom, ces peb mus nrhiav duab nrhiav nkauj. Peb mus nrhiav seb daim nkauj twg, nws muaj daim duab nkauj twg yom. Xws li kuv xav tau qhov duab no xwb yom, qhov duab Hmoob Noj Peb Caug qhov no xwb, kuv ho nkag dua tom qhov qhab loj link ib yam thiab yom, kuv mus vas tom no tib yam nkaus li. Kuv mus vas tom no tib yam nkaus li, muab qhov no lwm tawm rau. Ces kuv los sau tib yam yom, los sau tib yam, kuv sau rau net no yom. Koj sau li no los xwb ces koj los nkag los tus website ntawm no. Thaum nkag los saib saib ces koj los vas tib yam nkaus xwb. Koj los vas los koj tus link uas koj copy tau rau no yom, ces koj nkag qhov download ib yam xwb. Ces thaum nws tshwm khiav ib nyuag pliag no ces nws tshwm los li qhov no lawm yom, ces koj nkag download thib ob no. Ces thaum nkag download thib ob ces nws yuav qhia koj tias download tau thiab tsis tau, ces nws tab tom download rau pem no yom. Qhov no los nws kuj ntev tsawv thiab rau qhov tias nws khiav qeeb ne, tiam sis ua siab ntev me ntsis xwb, rau qhov tias yuav muab qhia ua ib zaug qhia xwb yom, ua peb zaug qhia ces nws nkaus li ntev ntev li. Ces peb tos kom qhov no nws tshwm los xwb ces tau lawm. Ua siab ntev tos ib nyuag pliag yom.